Akari ntere cia Kachuru ni bekite gikaro kwaririria waki bwa barabara ya Kachuru gwita Gutwira ikuthondekwa ni European Union. Kiri mucemanio juria jukari na DCC wa ntere iu, mubunge wao Julius Taitumu na abitha ba KeRRA ni baugite baewe ngugi njirene iu nikenda bomba kugunika na murandi juu juria jugatumira milioni 59.8. Nicholas Chabari niwe wina riboti iji. Sisi ni watu wenye wanapenda maendeleo sana. Sisi hatupigani na maendeleo. Barabara ikikuwa mzuri, hata sisi fare itakuwa kidogo. Na mara ndufe amono tukora ni pene jini. Lakini sasa ile hata kazi inatokezea, tuko na vijana yetu na nini, lazima tuwe tunajulishwa. Mamwe mamwe ma maoni maa marutitwe ni akari ba ntura ya Kachuru nontu bwa waki bwa barabara ya kuuma Kachuru kuthi ntere cia Gotu. Hii inaitwa public participation. So, tusisikie tena Januari mtu anasema hatukuulizwa, hatukuhusishwa. Si Wakenya mnapenda hiyo? So, mtu mng'ethi mwingine anakuja kuharibu project hapa ati hatukuambiwa. Hiyo ndio sisikie. Maoni maa makonaniria ati ibagwitiganiria na waki bwa barabara ino, iria ikwirikana igatumira nkuruki ya milioni 50 kiri uthondeki bwao bwa mbere. Hiyo barabara, serikali imetafuta ufadhili wa European Union na French Development Agency ndio wanashirikiana kutengeneza hiyo barabara. Ikachulu Gotu phase 1 na ni kilomita 6 na itagharimu shilingi milioni 59.8. That's for phase 1 na itawekwa murram. Kwa upana ya barabara yetu itakuwa mita 5.4. Barabara yenyewe itakuwa gravel road, itakuwa barabara ya murram. Tutalima hiyo barabara na tuicompact ama tuigonge na ile mashini mnaona ya kugonga, inagonga hapa barabara. Jambo la tatu, tutaweka culverts za kufanya maji iweze kupita kwa barabara bila kuharibu barabara. Jambo la nne, tutaweka murram, alafu hiyo mambo ingine tutasema ni performance based routine maintenance, ama tutakuwa na muda wa kuangalia barabara ndio barabara isiharibiwe na mvua ama kitu ingine. Hii barabara yetu tuna expect tutaifanya na miezi 8, alafu kutakuwa na hiyo muda wa kuangalia barabara wa miezi 36. Hii barabara ikiwekwa, hata ukirudi nyuma kidogo, value ya hii area itakuwa imepanda. Kweli au si kweli? Nontu akari baa bakuuga ibabatiri kwithirwa bakibaitika ni uthondeki bwa barabara ino na njira ya kunenkerwa ngugi. Kwa hii program tunazingatia ajira ya locals. Wale watafanya hii kazi ni nyinyi, wananchi wa Kachulu, wale watakaribishwa na wale labda wana ujuzi wenye hauko hapa. Otherwise, barabara ni yenu na kazi pia ni yenu. Na tutapatia kazi kila mtu, and especially wamama, kwa sababu pia mimi ni mama. Employment kwa hii barabara sasa inaenda kutengenezwa. Tuko na furaha, wale watu wa design wamesema ni vijana wa hapa watapatiwa nini? Sio ni kitu mzuri? Na hiyo ndio ilinileta hapa. Ile kazi yeyote ambayo si ya kufanywa na machine, ile ambayo ni labor, ni manual work, ile ya kufanya itafanywa na nyinyi. Lakini na nyinyi wakati unafanya, ufanye kazi kiungwana, jioni ukienda, alafu unatafuta nini? Ndio useme sisi tunapatiwa kazi siku mbili, ya tatu tunafukuzwa. Na nontu akari baa baithiritwe bakirumirwa i mathina mwanya mwanya nontu bakwithirwa batikumenya gwithirwa i kaunti ya Isiolo bari kana i kaunti ya Meru, mubunge Julius Taitumu gwa Igembe North aukinya ntere ino, na baikirite mawirane mwanya mwanya, mario makuthingatiria kwona bakwona ruuji rutheru, wamwe na kinya gutigira bakwona masti ya network. Najua shule yenu iko hapa na yapata maendeleo sana. Kwa hivyo, kwa sababu nimefika, tutaipea darasa. Kuma Kachuru Igembe North, Betan Class, Chabari.